Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Brandon Petersen, goalkeeper weqela leKaizer Chiefs, umfana omdala. Kaizer Chiefs iphinda amnikeza icontract eminyaka emibini, apho ke contract yakhe izawuqhuba yophelelwa phaa ngo-2030, umfana omdala. Isukela phi ke le nto? Isukela kubeni iKaizer Chiefs ithe mayimkhawulezele ngecontract uBrandon Petersen kwangoku, umfana omdala. Ngoku icontract yakhe ingakapheli, ikhawuleze imofarishe icontract entsha. Nawukhumbula into yokubana ke contract kaBrandon Petersen ibiphelelwa phaa ngo-2027. Njengoba iKaizer Chiefs isengeza ngole minyaka emibini, into ethetha ukuthi icontract kaBrandon Petersen iyawuphelelwa phaa ngo-2030, umfana omdala, engugoalkeeper okanye iplayer ke yeqela leKaizer Chiefs. Ndiyabona ke iKaizer Chiefs phaa ijonge iperformance yakhe, umfana omdala, jonga ke ukuzinikela kwakhe phaa iqembini leKaizer Chiefs, yajonga indlela umfana omdala arespektha ngayo, yajonga indlela umfana omdala ithwele ngayo iKaizer Chiefs ke kule sizini. Ngoba masithetha nje inyaniso emsulwa, Brandon Petersen uyithwele iKaizer Chiefs kule sizini, umfana omdala. Ixesha elinintsi nguye ugoalkeeper ebekhatyelwa apha phantsi kwebhethu yePremiership. Clean sheets zakhe uBrandon Petersen azizanga ngoba bekudefender idefenders zeqela leKaizer Chiefs, zize ngoba umfana omdala bezilwela phantsi kwezampondo, ebezilwela umfana omdala evala amazibuko, enqanda amanzi, engena endlini, umfana omdala senza ke ii-saves ezininzi phaa kwiqela leKaizer Chiefs, umfana omdala. Ndicinga uba ke imanagement eKaizer Chiefs ihleli ke yakho umkhanyo, yabuka into yokubana ke ngeke uBrandon Petersen uzijule ijacu, uyadiza into yokubana ke Kaizer Chiefs imkhawulezele ngesivumelwano esithande ukuba qathanya into yokubana umfana omdala abe ngoweKaizer Chiefs into yokubetha phaa u-2030, umfana omdala. Ndicinga uba ke baphulaphuli ke iKaizer Chiefs phaa ayenzanga nto irongo ngokunikeza uBrandon Petersen la contract yeminyaka emibini, ngoba nyhani kumdlali wenu xa nimthanda nebona into yokubana uyasebenza, umnikeni icontract ke ngeze eminye iminyaka ukwenza into yokubana naye azibone ebalulekile kule team, naye azibone into yokubana ke noko imisebenzi yakhe iyabonakala apha etimini. Kawubeke ngoku sekushiyeke phaa elizweni laseMzantsi Afrika into yokubana ke lona limbona njani phaa uBrandon Petersen. Likhwelo ke elo ke phaa kuHellman Mkhelele naphaya ke kumnumzana uHugo Broos, ngoba ke enyanisweni ke ngabo ke kumele ke bathathe isigqibo sokubana ngaba bayibona na performance kaBrandon Petersen. Okubalulekileyo ke into yokubana ke uBrandon Petersen unikezwe iminyaka emibini yecontract phaa liqela leKaizer Chiefs. Icontract yakho uBrandon Petersen ke ibihamba izophelelwa phaa ngo-2027, yazi iKaizer Chiefs ke yakhawuleza yathi masikwengezele mfana omdala iminyaka emibini. Njalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa kusubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.